Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Realmente por Jesucristo hemos recibido esa salvación, la cual Él hizo un gran sacrificio por cada uno de nosotros, derramando su sangre preciosa en la cruz, allá en el Calvario, y nos ha comprado, nos ha redimido con esa sangre, la cual Él vertió por nosotros. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará, y no tendrás pesar, sino consolación. La consolación que solamente Cristo nos puede dar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 512. Himno 512, Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré. Y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable. Cada día te bendeciré. Solamente su nombre puede ser exaltado. Solamente por Él podemos recibir la salvación. Por la sangre preciosa de Jesucristo, la cual derramó en el Calvario por nosotros y nos ha dado esa salvación, la cual nos permite entrar en el reino de los cielos. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 26. Himno número 26, Castillo fuerte es nuestro Dios. Himno número 26, Castillo fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará de todo trance agudo. Con furia y con afán acósanos Satán, por armas de Jahvé, astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, que muestre su vigor, que muestre su vigor, Satán y su furor dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, el cuerpo destruir. Siempre ha de existir, de Dios el reino eterno. Amén. Sí, muy buenas noches a todos, los hermanos, pastores, invitados en esta noche al gran seminario bíblico. Estamos muy agradecidos delante de Dios por tener esta oportunidad de poder nuevamente escuchar la palabra de Dios, ¿sí? Siguiendo el programa en esta tarde, tarde-noche, ¿sí? Al pastor Marcelino Espejo, ¿sí? Él nos va a dar palabras de bienvenida, ¿sí? El pastor, ahí está llegando pastor Marcelo Espejo, ¿sí? Nosotros estamos muy felices por esta oportunidad. Pastor Terry Henderson, desde Estados Unidos, está viniendo para poder compartir la palabra con nosotros, ya que estamos preparando una actividad también, comenzando desde el día de mañana para con los jóvenes. Pero aprovechamos siempre el tiempo nosotros, ¿sí o no? Aprovechamos 100%, porque en la mañana tenemos la actividad con los jóvenes, pero en la tarde tenemos el gran seminario bíblico donde nosotros podemos compartir, escuchar la palabra, ¿sí? Entonces, hoy estamos así muy agradecidos por tener la oportunidad de estar nuevamente en la iglesia Generación de Fuego. De verdad, siempre la iglesia está abierta hacia nosotros, ¿sí? Trabajando juntos, ¿sí? Podemos glorificar a Dios, dar gracias a Dios, ¿sí? Por eso en esta noche quería invitar, ¿sí?, al pastor Marcelo Espejo para que dé las palabras de bienvenida a todos los presentes, ¿sí?, aquí en la iglesia Generación de Fuego. Adelante, pastor. Pastor, Dios le bendiga, pastor. El pastor Terry Henderson. ¿Terry qué? Henderson. Buenas noches. Qué bendición. Sí, Señor, qué bendición realmente vamos a tener para... Saludamos al pastor Henry Henderson. Quizá conozco, pero no recuerdo. Puede ser en algún lugar. Sí, al pastor. Saludamos al pastor. Día de nuestra vida, Señor. Padre, nosotros no merecíamos, pero nos rebosó de su gracia, Señor, y mandando a su Hijo Jesucristo para morir en la cruz del Calvario, limpiarnos de toda maldad, Señor. Padre, hoy también estamos agradecidos y su siervo está llegando, Señor. También hoy dará su palabra, Pastor Terry Anderson, Señor. Desde Estados Unidos nos va a traer como esa bendición, Señor, esa palabra que necesitamos para nuestra vida diaria, Señor. Así como nuestro cuerpo necesita el alimento, así también nuestra alma, nuestro espíritu necesita, Señor, la palabra para poder tener fuerza, Padre. Hoy, Señor, usted sea dirigiendo este seminario, este gran seminario bíblico, Señor, desde el principio hasta el fin, Señor, a través de su Espíritu Santo, que su siervo nos compartirá su palabra, Señor. Por eso, Padre, glorificamos, Padre, y dejamos también todas las cosas en sus manos, Señor. También, Señor, hoy todos los hermanos, los siervos de Dios que están en este lugar, escucharemos, Señor, y nuestro corazón se alegrará a través de ese alimento tan precioso, Señor. Por eso estamos agradecidos y dejamos todo en sus manos, orando en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias por la oración. Dios así a través de la oración también nos fortalece, sí, fortalece nuestro corazón, sí, también cuando nosotros oramos a Dios, Dios nos da la respuesta a nuestra oración. Amén, hermanos. Sí, continuando con el programa, ahora también ha llegado el momento también de alegría, ¿sí? ¿Por qué? El momento de la alabanza. ¿A ustedes les gusta la alabanza? ¿Sí? Así nosotros tenemos el coro, nuestro coro aquí en La Paz se llama Coro Esperanza. Siempre está sembrando esperanza. Ellos también practicando día a día, ¿sí? Mejorando. Entonces, ahora vamos a recibir con un fuerte aplauso al Coro Esperanza, que nos va a cantar dos alabanzas, Dios está aquí, Tu nombre levantaré, ¿sí? dijo que en mi vida estés, que vinieras a salvarme. Dejaste el trono para mostrarnos la luz, de tu trono a la cruz, y mi deuda pagar, de la cruz a morir, de la muerte a tu trono, tu nombre levantaré. Tu nombre levantaré. Me deleito en adorarte. Te agradezco que en mi vida estés, que vinieras a salvarme. Dejaste el trono para mostrarnos la luz, de tu trono a la cruz, y mi deuda pagar, de la cruz a morir, de la muerte a tu trono, tu nombre levantaré. Dejaste el trono para mostrarnos la luz, de tu trono a la cruz, y mi deuda pagar, de la cruz a morir, de la muerte a tu trono, tu nombre levantaré. Tu nombre levantaré. Tu nombre levantaré. Levantaré. Tu nombre levantaré. Tu nombre levantaré. Tu nombre levantaré. ¿Sí cantaron bien? ¿Les gustó? ¿Sí? Amén. Le damos otro fuerte aplauso al grupo Nueva Alegría, ¿sí? Muchas gracias. Ahora también, siguiendo el programa, sí, vamos a presentar un video de la misión Buenas Nuevas, ¿sí? La raíz, cómo empezó a la misión. Entonces, queremos invitar para que podamos ver el video de las Buenas Nuevas. En el corazón de las personas que han cambiado la historia del cristianismo estuvo firmemente la palabra de Dios a través de los tiempos. En el año de 1962, una palabra de la Biblia entró al corazón de un joven quien estaba en desesperación. Esa palabra cambió su vida. Desde aquel momento ha estado entregado a los trabajos del Evangelio, viendo cosas que él nunca pudo imaginar. Hasta ahora, la misión Buenas Nuevas está predicando el Evangelio puro con el enfoque en el perdón del pecado y cómo poder nacer de nuevo mediante la sangre de Jesucristo, conforme a lo que está escrito en la Biblia. Enseñando cómo llevar la vida espiritual confiando solamente en la palabra de Dios y no en la obra ni en el esfuerzo humano. Predicando este precioso evangelio, Dios ha permitido establecer su iglesia, formando ministros, organizando grandes seminarios bíblicos y fundando misiones en el extranjero. Recientemente ha impulsado distintas formas de trabajar para guiar a los jóvenes de esta generación. Aunque ha habido mucho sufrimiento y persecución en el camino, estamos anunciando el Evangelio con mayor fuerza, confiando en las palabras que Dios nos muestra. En este momento hay trabajos incesantes que se llevan a cabo en diferentes partes del mundo, llegando a miles de personas que pueden escuchar el Evangelio mediante la misión Buenas Nuevas, y de esta manera llegan a ser libres de sus pecados, llegando a vivir una vida feliz. El Seminario Bíblico de la Misión Buenas Nuevas dio su inicio con el Gran Seminario Bíblico en el año 1986. A partir de aquel seminario, se ha realizado en las principales ciudades del mundo durante más de 35 años hasta el día de hoy. Muchas personas que sufren por los pecados han recibido la salvación por medio de la palabra que se predica en los seminarios realizados cada año. En el verano e invierno de cada año, se realizan retiros espirituales en donde los hermanos se fortalecen compartiendo sus experiencias unos con otros y escuchando la palabra de Dios. Desde que fue enviado el primer misionero a Alemania en septiembre de 1989, los misioneros en más de 90 países actualmente se encuentran predicando el Evangelio de forma continua. El Evangelio no solo se está predicando en las principales ciudades y países del mundo, recientemente se está esparciendo en las aldeas indígenas de América del Norte y en las islas ubicadas en el Pacífico Sur. Recientemente, las fronteras del Evangelio se han ampliado mediante la cooperación de los líderes cristianos provenientes de distintas partes del mundo a través del CLF. El Congreso de Líderes Cristianos fue establecido con el objetivo de establecer un punto de retorno hacia la correcta vida de fe cristiana centrada en la Biblia únicamente. Después del primer CLF realizado en la ciudad de Nueva York en el año 2017, se ha esparcido por toda América Latina, África y Asia de manera incesante. Muchos líderes cristianos de diferentes países y continentes anhelan trabajar junto a Misión Buenas Nuevas. Los evangelistas llevan el evangelio correcto a las personas y son quienes guían a los santos a vivir por la fe. Por ello, deben estar conectados con Dios. En el año de 1976 comenzó la Escuela Misionera de la Misión Buenas Nuevas, la cual consiste en enseñarles a confiar solamente en Dios en todo el proceso de aprendizaje para su envío y la vida de su ministerio. También se envían cientos de ministros desde varios países, alumnos graduados del Mahanaim Bible College. Para aquellos miembros quienes tienen interés de evangelizar y residen en un lugar donde no hay una sede, se fundó el Mahanaim Bible Training Center, donde se imparten clases online desde el año 2010. Además, en el 2020, la Good News Theology School fue fundada en Nueva York como un centro educativo de líderes cristianos que cubre al mundo entero. La Misión Buenas Nuevas ha fundado la Fraternidad Internacional de Jóvenes, IYF, cuyo propósito es formar una mentalidad adecuada de cambio, de desafío y de unión en los jóvenes a través de diferentes actividades. El World Camp prepara diversas actividades culturales, experiencias y entrenamientos de liderazgo. El servicio de voluntariado Good News Corps es un programa en el cual los jóvenes viven durante un año en el extranjero desarrollando cualidades dignas de un líder global. Las actividades de IYF han servido como guía para el corazón de aquellos jóvenes sin dirección alguna, razón por la cual hemos sido recibidos con gran aceptación en diferentes países y está perfilándose como el modelo para la educación de los jóvenes. La Misión Buenas Nuevas está anunciando el Evangelio en cada rincón del mundo mediante diferentes medios de comunicación. Los más recientes seminarios bíblicos online fueron transmitidos en más de 125 países mediante más de 661 estaciones de transmisión en 61 diferentes idiomas, llevando el Evangelio a miles de personas alrededor del mundo. El pastor Ok Soo Park es el primer pastor coreano que transmite sus predicaciones en el canal CTN, canal cristiano de mayor confianza durante un año a nivel mundial. Asimismo, sus 77 publicaciones están guiando actualmente la vida de un sinnúmero de personas hacia el Evangelio y la correcta vida de fe cristiana. La Misión Buenas Nuevas ha sido como la luz y la sal del mundo, brindando esperanza a muchas personas. La educación para el desarrollo del intelecto que capacita a los jóvenes a ser líderes de la generación venidera han influenciado positivamente en la vida de aquellos jóvenes que, a pesar de tener infinitas capacidades, tienen el corazón débil. Además, el servicio voluntario de médicos ha comenzado con su servicio desde el año 2008 en África, las islas del Pacífico Sur, Centro y Sudamérica, curando las enfermedades de muchas personas en los países de bajos recursos y salvando también el corazón de ellos. El pastor Ock Soo Park, quien fundó la misión Buenas Nuevas después de recibir la salvación en el año de 1962, es un verdadero siervo de Dios que predica el evangelio con un corazón humilde, quien encuentra en la Biblia las respuestas a todos los problemas. No solamente se dedica a ministrar la iglesia, sino también realizar diversas actividades sociales por medio de la Fraternidad Internacional de Jóvenes, la cual también fue fundado por él, al igual que el Coro Gracias. Ha logrado que todas las personas con quienes se encuentran cambien y reciban una nueva esperanza. Recientemente se ha encontrado personalmente con ministros y líderes de distintos países para predicarles el evangelio. En especial, el pastor colabora de manera activa en la educación de los jóvenes a través de las actividades de IYF. Se podría decir que las huellas que ha dejado la misión Buenas Nuevas es como si fuera otro libro similar al libro de Hechos que está en la Biblia. Desde que dimos el primer paso confiando en la palabra de Dios, hemos visto cómo Dios cumple su palabra sin ninguna falta. El perdón de los pecados da la verdadera felicidad. La mejor noticia del mundo es el evangelio, y es lo que nosotros predicamos. Al pastor Terry Henderson con un fuerte aplauso. Con un fuertes aplausos en esta noche. 10 years since I came to La Paz before. Creo que han pasado como 10 años que vine a La Paz. That was 10 years ago and, like, 20 kilos ago. 10 años atrás y 20 kilos menos también. So, this time feels much harder. Ahora se siente más pesado, más difícil. Well, let's go see as we share the word. Today I want to read from Luke chapter 17. Ahora yo quiero leer en Lucas capítulo Un poquitito de Jiwasax liytaraktanwa aka jaljawi. Aka Bibliaxa mäpjamawa. Nayraqata mä ut lurksna ukhamawa. Ukatxa nayax mä amikunitwa. Jupax yatiqarqinwa arquitecto. Jupax yatiqarqinwa arquitecto, uka jupax yatiqarqina, juparux gustanwa uta luraña. Nayax luraw suma jach'a utanaka sasina. Ukatxa nayaxa luraw jach'a utanaka, jan khitis uñjki ukhama sänwa. Ukat ukaxa problemaniwa. Jupaxa yatiqañ qalltkan ukhaxa. Jupaxa siwa nayaxa janiwa pienskayäti akham yatiqaña sasina. Nayaxa mä jach'a uta lurañäna, ukatxa suma pint'añarakiwa sasina. Jumaxa calculañamaw qawqha awasirusa puri mä maranxa uka. Jumaxa calcult'añamaraki qawqha jaqinakasa bañsa utilizapxani. Jumaxa qawqha kutisa jaqinakaxa punku jist'aqapxani. Jumaxa calculañamarakiwa qawqha kutisa thayaxa thayarakini mä maranxa. Aka La Paz markanxa wali thayix, ¿no ve? A veces jumanakax uñjaptati thaya thayaski ukhaxa. Thayaxa wali ch'amaniwa, ukat jak'at thayix. Uka jach'a utaxa pampa utawa. Uka yatiqiri arquitectoxa yatiqañapaw taqi ukanaka. Nayraqataxa mä plano lurañapawa. Uka calculonakap lurasaxa, ukatxa jupaxa mä decisión tomañaparakixa. Kunjams uka jach'a uta apnaqaspaxa ukxa. Taqpacha uka pienskix ukanakaxa mä jach'a utaru lurasi. Nayax ist't ukhaxa. Nayaxa Diosaru yuspagarakiyätxa. Nayan pensamientoxaxa janiw wali sumäkiti. Nayaxa mä akhama cuadrad pampa utjama. Mä ventana, mä yaqha ventana, ukhamak uñtayätxa. Ukat jumanakasti walja jach'a ventananakan lurasipta utanakxa. Nayax sista kunjamasa sasina. Nayax janiw sum entiende arquitecto uka yatiqañatxa. Uka planoxa walja jaqinakaruwa sarañapaxa. Jupanakaxa calculañaparakiwa aka uraqixa ch'amanit kun qawqsa soportaspa ukxa. Ukatxa mä report churañaparakix. Ukatxa arquitectoxa mä jakthapiwi lurañapaxa. Kunjamas uka edificioxa saratayataxa. Kunjam jach'asa Diosana amuyupaxa aka jaqinak taypinxa. Taqi kuna problemanakasa, juchanakasa Diosax yatirakiwa. Taqi kuna cálculonak yatiw Diosax. Kunjam Diosax amuyt'pachäna aka Biblia qillqt'añatakixa. Jumanak apnaqañ yatiptati. Ninax creeñ puerkti qawqhankisa aka uñtañaxa. Wali qarjatawa autompix sientesi. Mä pani jaqi pani chacha warmi sarnaqaskana wali suma. Sarañani, sarnaqañani, sasina sarpxana. Jupanakax wali suma sarnaqawinipxänwa, qulluru makatapxäna. Naya jutta ukaxa, wali pampawa. Janiw qullux utjiti. Uka cielowa ukaxa. La Pazasti. Taqi warminakaw qullur makatapxi. Taqi chachanakax qullur makatapxi. Nayaxa mä sawkt'asirakiyätwa mä amigoxampi. Nayaxa saraskayät utaru. Nayaxa jiskt'ayätwa kamsatasa. Parece utaruki sarxäna uka jaqixa. Trabajopat kutt'askäna. Kawkhan sumax sarnaqañ sartaxa, yat sarnaqañ. Niya nax amuyt'añ, kunjam sarnaqapta. Ukatsti escaleranakanjamwa. Taqi Bolivia jaqinakawa jach'a pulmonanipachaxa. Chuymanakapaxa 50 kilonirakipachawa. Nayaxa predicasktwa ukat wali, nayax jupax nar traducitwa, ukat nayax parlañ puedtwa. Aka ciudadax Alto satati. Jumanakax sutiyaptat akaru Alto sasati aka ciudadaru. Qawqha Altosa. Jumanakax sutiyaptaw Alto sasin, ¿no? Jumanakaxa janjamaki munapktat nan jutañax aka pacharu. Ukatxa amuyt'añäniwa, kunawsatix Biblia liyt'atanxa, jumanakax amigoniptawa. Qharür jikisiñäniwa sasina. Jumaxa tiemponitat qharür manq'asiñäniwa sasina. Nayaxa jumaruxa extrañaraksmawa sasina. Jumanakaxa sikt'apxam. Nayraqat janir jawsasin uka jawsawxa. Nayax tiemponitwa. Igualarakiwa Diosampixa. Nayraqat Diosax janir mä promesa lurkasinxa, jupaxa calcult'añapänwa. Puedisispati, wali importanterakiwa ukatxa. Amuyt'aptati. Jumanakax yatiptat kunas Bibliaxa. Bibliaxa jumanakampi Diosampi ukarakiwa. Nayra janir qillqkas aka Biblia Diosaxa. Nayraqatxa janir parlki mä palabraxa. Nayraqatatxa Jesusaxa mä palabrasuñatakixa. Diosaxa taqi calculonakwa lurana. Amuyt'aptati, uñist'ayapxamawa. Uñjatapxañäni. Hebreos capítulo 4. Liyt'arakiñäniwa versículo 2 uka. Kamsisa, el evangelioxa, jumanakax uñt'aptati palabra evangelio ukxa, yatiptati españolxa, ukat inglesatxa evangelio ukaxa. Latinat uka aruxa jutixa. Latín ukatxa griego ukataraki juti. Suma arunaka. Evangelio aka liyt'añ tuqinxa buenas nuevas ukhama sutinirakiwa. Kunasa yatiyäwinakaxa, uka noticiaxa pasxäna ukatxa sarakimawa. Noticia ukaxa, historia ukaxa, kunas diferenciax utjixa. Janiw paskiti, mä historiakiw ukaxa. Nayaxa kuñt'am mä historiaxa, mä evento pasxi ukawa. Entonces, kunas evangelio jumanakatakixa. Sasipksma Diosaxa kunti lurxi ukxa. Nayaxa creetwa, ukax lurasiniwa. Nayaxa pastoratwa maranaka. Jumanaka katuqaptat salvacionxa. Taqiniwa, taqikas respuestanipxixa. Kunats ukhama. Kunas nayaxa juchanïtwa sasina. Yaqhipaxa janiw nayaxa sarakiwa. Porque janira fumaña dikti sasina. Janira umañs tukuykti sasinrak sapxi. Janira juchanipunipachatwa, janipuni jan juchanikirist sapxiwa. Kunas buenas nuevaxa. Kunas salvacionaxa. Nayaxa ukan chuymanakap jaqinakan uñjtwa ukhaxa. Janirawa yatipkiti kunas salvacionax ukxa. Nayaxa nadasktwa, nayaxa nadasktwa chiqpachapuni. Jumanakax munaptatikti salvatañxa, kunasa jumanakatak salvacionaxa. Janiw narux khitis salvkituti. Nayaxa uka leyxa chiqapar uñjiristxa. Janiw jumanakatak salvación utjkiti. Amuyt'aptati, kunas salvacionaxa. Nayaxa janiwa nayapachpa salvaskiristi, Diosan salvacionapuniw necesitxa. Ukawa primeroxa. Noticiaxa pasxi ukawa. Aka versículo 2 ukan kamsisa. Nayaxa jan creektxa ukhaxa janiw yaqhipax sapxiwa janiw salvación katuqti, janirawa creekt sasina. Nayaru sikt'apxarakituwa, amuyt'aptati. Kuna significa akaxa. Mä promesawa utji. Utjiwa aka evangelio buenas nuevas ukaxa. Aka buenas nuevas ukaxa janiwa mä beneficio churkiti. Kuna signifikixa, jan creekta ukhaxa, jan creekta ukhaxa, janiti utjki. Nayan yatiñaxa janiw kunakisa. Nayaxa wawakayät ukaxa, naya creyätwa Santa Clausa utjiw sasina. Nayax chiqpachapuni creyätxa. Nayan fexaxa Santa Claus uka utjiwa sasinpun creyätxa. Pero janiw utjkiti. Arumantixa awasiriw purini. Nayaxa creetwa. Nayaxa paraguas apsusiyätxa. Pero fexa utjänwa awasiriw puriñapataki. Fexaxa janirakiwa chiqäkänti. Ukatxa hermanonakaxa jan entiendepkixa, ukaxa tratapxiwa fe creeña. Jan amuyt'añ puyripkixa, Diosan chuymapxa, ukhamaxa igualt'ayañ munapxi Diosan amuyupampi. Jan uñt'apki Diosan chuymapxa, ukhamaxa tratapxi creeña. Creeñaxa ukaxa fe satawa. Ist'asaxa Diosan arunakapa ist'aña, ukaw fe ukaxa. Kunas Diosan arunakapaxa. Kunas fexa jumanakatakixa. Amuyt'aptati. Nayaxa Nueva York ukat jutta. Jakaptanakax mä lugar ukat sapsmawa. Janiw utjkiti qullunakaxa. Amuyt'aptati. Ist'apxistati. K'arintasipkirismawa, creepxistati. Nayaxa humanotwa ukata. Icha creepxistati. Uñtanipxit aka ajanuxa. Nayax k'arintasipkirjamäsmawa. Ahora ni atipktat, ¿no? Chhax kuns kamachapxatax, utar sarapxata, Googleti celularat uñjatapxatax. Uka chiqapuniski pastor, janiw utjkänti qullux siskapunisa, sasa, ukat amuyt'apxatax. Janiw uñjapktati, janiw llamt'apktati. Ukatxa yatxaptaw verdadxa. Uka chiqpachaxa fe churapxaraktam. Ukatxa salvacionaxa Diosawa luri. Akaxa chiqpachawa, importanterakiwa. Nayaxa ak liyt'apxam sapxaraksma versículo 2 uk taqpachani. Versículo 3 ukxa taqpachani. Khitinakatixa Diosan arupar creektanxa. Kunasatixa Diosaxa trabajopa phuqhachxi ukhaxa. Aka Fundación Mundo ukaxa. Yo, nayaxa yat ukxa. Nayaxa yatiraktwa. Nayaxa akxa amtaraktwa. Aka lurapxañäni ukaxa yanapt'iw janiw, walja jaqinakaru janiw maynikxa. Lurapxañäni ukaxa waljaniruwa significa, janiw mayniruxa. Diosaxa sarakiwa, lurapxañäni. Lurapxañäni jaqiru jiwasjama. Khitisa Diosampixa ukhanxa. Khitisa, kunas verboxa. Jesús uka verboxa. Verboxa luriwa aka jaqiru. Aka janchina, uka luratawa aka janchina. Khitisa nayraqatankanxa, khitis verboxa, Jesús juparakiwa. Khitis jupampinxa, Diosamp Jesusampiwa nayraqatankapxäna. Khitis Jesusaxa, uñjatarakiñäniwa aka Mateo capítulo 1 uka. Jumanakaxa kunawsatix Biblia liyt'apkta ukhaxa. Mä rompecabezasjamawa kunastix liyt'atan ukhaxa. Ukhamaskapuniwa. Jumanakaxa amtapxam Génesis capítulo 1, versículo 26, uka tuqi. Diosaxa jumanakampi parlaski, lurapxañäni, khitirus parlaski, Jesusaru arxayaski. Khitinkisa aka responsabilidadaxa jaq lurañapaxa, khitinkisa, Jesús jupankiwa. Janiw nankiti, khitinkisa, Jesús. Ukhamaskapuniti. Ukatxa jupaxa jiwasana qhispiyirisawa. Génesis capítulo 1, versículo 26, ukaxa mä jilaniwa. Romanos 8. Capítulo 8, versículo 29, ukaxa. Jichhaxa liyt'apxarakiñäni taqpachani. Listupxtati. Kamsapxtas, kamsisa. Diosaxa yatinwa. Khitis yatinxa, Diosax ya uñt'xanwa. Khitirus uñt'anxa, taqi jumanakar uñt'anxa. Jupaxa uñt'xarakinwa taqi mundo qalltatpach uñt'xapxayätamxa. Diosaxa preparxanwa Jesusaru mundo qalltatpacha. Kamsans Diosax Jesusaru. Jesusa jumaxa naskta ukatsti. Jumaxa churatätawa. Jumaxa, jumawa lurata jaqiru aka jiwasar uñtata. Jupa Diosana voluntadapa ukaxa. Akaxa Diosana promesaparakiwa. Diosawa jiwasar lurstu jupa uñaqiri. Jupaxa uñt'xistunwa. Jupaxa uñt'xistun kuna jucha lurañäni ukxa. Jupaxa yatxanwa uk taqi problemasanakatsa. Akaxa wali diferente jaqinakat ukhamawa. Jumanakaxa yatiptati qawqha maranipachatsa esposaxamp casarasiñataki, nayaxa 23 añoniyätwa. Jichhax yatiptat qawqha maranitsa. Nayaxa 45 maranixtwa. Nayaxa casadotwa. 2002-anwa casarastxa. Nayaxa sikt'ayätwa 23 añonikayät ukha. Nayaxa 24-niw casarastxa. Mä maraw pasi. Nayaxa pä semana phaltkipan cumpleañoxataki jiskt'ayäta. Kunatsa ukham casarastxa yatiptati. Nayaxa wali jiwa jaqiyätwa, jiwakiyätwa. Nayax wali delgado ukat juch'usakiyätwa. Nayax uñkatiti ukhaxa. Jupaxa situwa ya. Imaginasipxam, jumanakax amuyt'apxam. Naya, ya, esposaxapti yatispanxa, 23 añon ukham uñjitaspanxa, jupaxa saspanti iyaw sasinxa, jichhasti tardexiwa, jayp'uxiwa. Amuyt'apxamcha, jichha naya casarasisan esposaxamp ukhaxa. Nayaxa, nayamp casarasiñ muntati, sasanwa. Iyaw sitaspati. Nayaxa jisktwa esposaxaru. Jani chachanakaxa jan contestapxamti, ukham sikt'apxatam warminakamax ukhaxa. Nayax akhamäsan ukhax casarasismantampixa sasina. Sikt'istat ukham jana walinakxa situwa. Ukaxa sañ muniwa, janiwa munkiti parlañxa chiqpachxa. Esposaxa yatispän ukhaxa. Esposopa cambiaspän akhamxa ukhaxa. Jupaxa auto deportivojamänwa. Ahora nayaxa mä jach'a autojamaxtwa. Mana amuyt'apxasmati ya saspati warmixaxa. Jupaxa sikt'arakta 20, 20. Janipuni jupax kamsañch munkitis. Jichhakama janiw kamskisa. Jumanakax kuns amuyt'apta. A ver, kunjamat iyaw saspa, jupaxa walikiskiwa, saspa siti, janiwa. Amuyt'aptati. 23 añotxa. Janit jumanakax amuyt'apkasma, walja kutinaka nuwasiptxa. Jichhaxa q'alpach ukanak nuwasisinxa. Jichha casarasiskakispänti nampixa. Yatispän taqi kun nuwasiñanakxa, jupamp casarasta ukhaxa. Nayaxa sapa kuti jarisiyätxa. Sapa kuti suma thuksayät nayaxa. Jupaxa janiwa uñjkänti ropa interioraxa q'añu. Ukat 20 año pasxi ukhaxa. Taqi mukt'xinankirxa. Taqpacha kunjamati mä jaqix thukskixa, ukaxa jupaxa mukt'xixa 23 año marawa. Jupaxa taqi kun manq'apktaxa ukhaxa 23 año. Jupaxa yatinwa casarasin ukanay, uk yatinti, janiw jupa yatkäntakxa. Jupaxa kunjamsa thuksani lakaxaxa ukxa, janiw yatkänti. Taqpachani jiwakiwa, Diosaxa taqi mayniru uñt'xistunxa. Ukhamaskapuniwa. Diosaxa taqi kunwa yatxäna. Jupaxa aka juchanakas q'umachañwa decidisina Diosaxa. Jupatakixa masüru, jichhüru, pasxi, ukaxa igualakiwa. Aka diferencia utjiwa Diosampi jiwasanakampi. Kunas problemaxa, jiwasax problemanitanwa Diosax jiwasjam piensixa sasina, janiw ukhamäkiti. Janiw nayax yatkti esposaxaxa kunjams 10 añot cambiaspa ukxa. Diosakiw yati. Nayaxa uñjirista 1000 año maranakxa, nayaxa akankaskati. Nayaruxa wali suma evangelioxa gustitu. Nayaxa ganasanwa taqi loterianaka. Nayaxa wali qamirïsanwa. Ukatxa ni akankasant nayaxa. Amuyt'aptati? Diosawa yati. Ukata Diosax jan amuyt'aykituti, 10 años atrás ukhakam jan amuyt'aykituti. Kunas pasaspa 10.000 años futuro uñjirist ukhaxa. Esposaxa mañana kunti paskaspa uk yatispa ukxa nayax yatiristi. Nayaxa yatisanwa esposaxa kunti aka 10.000 año lurkaspan ukxa. Amuyt'aptati? Diosaxa uñt'xistuwa. Ukata Diosan munasiñapaxa janiwa kamikaspati. Ukatxa Diosawa aka promesa churistu. Diosan tiempopaxa yaqharakiwa, jiwasanxa yaqharakiwa. Jiwasaxa jaktanwa aka mundonxa, qawqch'akamak uñtan, ukch'akamak jaktanxa. Kunasatix Diosakixa qullataptawa sasinxa. Eso uksäntixa, janiw jiskänti. Jupaxa sanwa uñist'ayapxita ukxa. Ukat nayax parlañ munta, Diosan arunakapawa, mä palabra utji, uñjapxasmawa. Ukatxa utjarakiwa Diosan arunakapxanxa. Nayax jisk'äkayät ukhaxa, mamaxaxa awsituna juta manq'asiñ urasawa. Jumanakax sapxarakpachata wawanakamaruxa. Ukatxa arum manq'asiñaxa 7 de la noche ukhaniw, janiw qhipt'anipxätati. Ukat nax ampar jariqasta, ukat kamsapxisa, ya manq'ax listoxi jutapxam. Ukatxa jan phayki ukhax kunas pasaspasa. Jan kuns lurapki ukhax kamachaspasa. Sapxaspati manq'ax listo sasinxa. Ukat janiw cocinanakïkaspati. Walja waynanakawa taykanakapat yatiqapxaraki phayañxa. Ukhampuniskiti? Yatiqapxañapa taqi kuna. Kunawsatix sapktaxa, manq'axa listo jutapxam sasinxa. Taqiniwa ukhamati. Diosan arunakapaxa ukhamarakiwa. Kamsis Jesusaxa sarapxam, sacerdotenaka uñist'ayanipxam. Uñist'ayapxamawa, Levíticon parlarakiwa, capítulo Diosaraki Moisesaru mä ley churixa, ukat kamsis aka leyixa. Levíticos capítulo 13, ukan parli. Jumanakaxa lepraniptaxa, ukaxa mundonkir jaqinakaptawa. Uka utjiti leyix COVIDataki, nayaxa usutat COVID kutxa, nayaxa signifiquit aka mundonkiritxa, amuyt'aptati. Akaxa leyixa chiqpacharakiwa condenapxtamxa leprosonakaru aka leyimpixa. Ukat importantewa, Levíticos 14, ukanwa siwa, versículo 2, ukanxa sarakiwa. Akawa janiw utjkiti mask'a leyisa. Pä tuqinwa utji, kawkniris qhipirixa. Leyixa kunasa q'umachasxani ukhaxa, kunas uksañ munixa. Ukaxa Diosawa mä ley churani, kunawsatix jumax waliskta ukapachaxa. Kunats uka ley uchpachaxa, kunas Diosan chuymapaxa, nayaxa qullamawa jumaru. Ukhamaskapuniti? Diosatixa na jiwasar qullañ munkistaspaxa. Kunats uka ley churaspanxa nayax qullama ukatxa. Thaqtapxam Isaías capítulo 53 ukanxa. Isaías capítulo 53 ukanxa sarakiwa, versículo 5 ukanxa, liyt'apxañäni juntaqpachani. Jupawa Kamsis jiwasanakaxa qullatapxtanwa. Aka lepraxa qullataxiwa. Kunasatixa Diosaxa aka ley churki qulluna ukapachawa. Utjapxarakini jaqinakaxa leprani. Jan leyin utjki ukhaxa, Jan utjkaspaxa aka leyixa ukhaxa. Jan aka mundotakaspaxa, nayaxa lepraniristxa, nayaxa qullatanwa necesitxa. Janiw utjkit leyixa. Naya niw inmundokti. Aunque utjan lepraniyasa janiwa inmundokti. Nayaxa condenasta mundonkirjama. Ukatxa utjiw payiri, nayaxa qullama uka. Nayaxa qullama uka, ukaw lurañamaxa. Kutt'añäniwa aka Levíticos 14 ukwaru. Taqi walja, walja taqina, walja chiqanakawa utji Levítico ukanxa. Janiwa jaya tiemposa utjkistuti. Versículo 4 ukanxa. Wal jach'a liyt'atanxa, ¿no ve? Jan llakisipxamti. Janiwa sinti arum tukuykati. Saqiniw sarnaqapta, qullukam saraptaxa, sarxaña munapta utanakamaru. Jumanakaxa wal jaya tiempo munaptax qullur sarxañataki. Escaleranakänipxarakta utar puriñatakixa. Niyawa tukuyxaxa, kamsisa kanxa, qawqha chillqs churañamaxa, may jiwayaña, Jumanakaxa wila manqharu uskupxañamaxa uka visilla ukxa. Payirixa suyt'apxañamawa 7 uru. Taqiniwa q'ala mururapxañamaxa uka ñik'utanak cuerpopatxa. Ukatxa jariqasipxañamarakiwa. Ukatxa isa t'axsiqapxañamakarakiwa, amuyt'aptati. Jumanakax kimsa ovejanakrakiwa. Mä ofrendxa juchanakata, culpata, ukanakatwa. Ukatxa q'umaxapxata juchanakamatxa. Ukat uñjatapxañäniwa aka Biblia. Kutt'añäniwa Lucas 17 ukaru. Kamsis Diosaxa, versículo 14 ukanxa, sarapxam uñist'ayiri sacerdoteru sasina. Anki Jesusasa jan jiskixa, kunat Jesusax sixa sarapxam sacerdote ukaru. Qalltañatakixa q'umapxañamawa. Aka qalltañatakixa qullatapxañamawa. Jan qullatakstaxa, kamsanisa sacerdotexa, kut'xam kunsa kan lurta saniwa, ukham saniwa. Kamsis Jesusaxa, uñist'ayapxam sacerdotenakaru. Jumaxa qullatätawa. Ukatxa janiw ukhanpacha paskiti. Jupanakaxa ukatxa sarapxänwa. Ukatsti 10 leprosonakawa sarapxäna thakinjama. Uk mayniwa amuyt'asinxa nayaxa qullatätwa sasina. Ukatxa mayninakasti kawkharu sarapxäna, sacerdote ukaru. Maynisti kamachansa pinst'änwa Diosan arunakapata. Kunatxa Jesusaxa, vayan, sarapxam qullasir usutanakax sasaxa. Jupaxa janiwa necesitkanti sacerdoter sarañxa. Jupaxa kut'änwa jaltas jaltasa kut'än Jesusaru, sana, yuspagara, yuspagara sasina. Saram sismaw sacerdote ukaru sasi, janit sarkta sasina. Kunatsan ist'ista uk sant Jesusaxa. Janiwa, kamsansa, kawkhankis mayninakaxa. Nayaxa tunkanpacharu q'umachxta sasina. Jesusaxa sanawa pä jamach'anak apanipxam. Ukatxa 7 díat kutt'anipxam santi. Uka q'ala ñik'utanak murasipxam santi. Jariqasipxam janchinakam santi. T'axsiqasipxam sarakinti. Apanipxam kimsa ovejanak santi. Kunatsan jiskänxa. Jesusaxa ignoranwa uka leyinakxa. Ignorante. Phuqhañapaw uka leyinakxa, ¿no? Janicha. Kunas pasana. Kunawsati Jesusax cruzan jiwki, mä jaqi utjäna Parada sat sutini. Khitis jiwanxa, Jesusa jiwanxa. Khitis liberatanxa, paypacha jamach'inaka. Maynixa jiwi, maynixa jaki. Ukatsti Barrabás ukaxa jiwasaru represensi, jumaru nayaru. Jesusasti jiwasaxa Diosan wilapampi jikt'atatanwa. Ukhamawa jakstna jiwasaxa. Ukaxa primer paso ukarakiwa. Jiwasaxa janiwa ñik'utanak khuchurasiñasakiti. Kunatsa Andrés surasiñasaki q'al ñik'utanakxa. Segundo de Corintios ukanxa, Gálatas ukanxa 2 rakiwa. Versículo 20 ukan kamsisa. Kamsisa. Diosamp kuska cruzar ch'akkatatätanwa. Nayaxa jiwtwa. Segundo de kamsisa. Janiwa jupaxa ñik'ut khuchurasiñsa necesitkänti. Kunawsatix Jesusax cruzan jiwki ukaxa. Taqi nayra pachanakaxa jiwxiwa. Kunatsa isit'axsiñat kunasa. Isaías 101, versículo 101, 10. Kuns represente isinakaxa, justicia uk represente. Isipaxa justicia uk represente. Kunas pasi, kutt'añäniwa Segundo de Corintios 5. Kutt'añäniwa Segundo de Corintios capítulo 5, 21 ukaru. Kunas pasi, Diosaxa isi, q'añu isinakaswa jupaw apasxi. Ukatxa Jesusaru api. Ukatxa kawkharus apixa jiwasaru uskustu. Kuna isin isjatätan sichhaxa. Diosan justicia isipan ist'atätanwa jichhaxa. Kunas aka janchi jariqasiñaxa. Primero de Corinto capítulo 6, 11, ukanwa saskaraki. Jariqatätanti janicha, kunatsa. Diosan sutipxaruwa, Espíritu Santon sutipxarurakiwa. Qhipa pasusti, Juan capítulo 1, versículo 29. Ukanxa liyt'arakiñäniwa taqpachani, nayampi chikt'ata. Pero Juan, dijo: "He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo". Taqpachani Jesusaxa taqi leyinaka phuqhi. Ukatwa Jesusaxa jutana. Kamsans Jesusaxa, jumaxa saram sacerdoteru, janiwa, kunatsa janiw sänxa. Janiwa ukaxa necesariokänti. Janiwa necesitkiti, kunatsa. Nayaxa chursmawa paypacha mach'inaka sasina. Jesusaxa jiwi cruzana wilapampiwa jiwasaruxa imt'xistu. Barrabás ukampixa yatiptanwa, Barrabás ukaxa librenwa, Jesusaxa jiwarakiwa. Qhipiristi jupaxa suyañapan, suyañasanwa paqallqu urunaka. Ukat q'al ñik'utanak khuchurasiñapanxa, nayaxa jiwta Jesusampi junto. Pero nayrapacha nayasti jiwxarakiwa. Lepranakasti sarxarakiwa. Jichhaxa machaqa wawatwa. Kunas jarisiñaxa. Jesusaxa nayaru jariqxitu Espíritu Santompi. Kunas isinakatxa jichhaxa. Aka nayan justiciaxawa. Nayaxa jichhaxa Diosana justiciapanitwa. Kunas jichhaxa uka ovejanakatxa. Nayaxa Diosana iwijapatwa. Nayaxa qhipiri ofrendatwa juchanakata. Aka jaqixa 10-txa, 90-niwa sarapxäna sacerdoteru kunatsa, jupanakaxa ist'asipkirjmän Jesusaru. Kunatsa jan kutt'anipkänxa, jupanakaxa munapxänwa sacerdote qullañapa ukata. Jupanakaxa uñjasipkänwa leyinak phuqhapxänti janicha uka. 10-nitxa maynikiwa. Jupa amuyt'asin khitins Jesusaxa. Amuyt'aptati. Kamsans Jesusaxa. Kutt'añäni Lucas ukaru. 17, Lucas 17, versículo 19. Ukan fepaxa janiwa Jesusaxa cruzan jiwki ukäkiti. Jesusaxa ist'xarakïnwa kunawsa munt qalltki ukapacha. Ukhamaskapuniti. Kunas pasi ukatxa. Jesusaxa q'ala juchanaka apasxi aka mundpach enterota. Jesusaxa jiwiwa. Jesusawa churistu justicia aka uraqina. Taqi kunati munaskana ukxa, ukax phuqhataxarakiwa. Aka jaqixa taqpacha qullt'ataxänwa. Khititakisa, jumanakataki, nayataki aka arunaka. Ukatsti jichhaxa chiqpach jaqïxtanti, uka juchanisktancha. Diosax q'umati, uka juchanicha. Jesusaxa q'umati, uka juchanicha. Diosati justochaxa, entonces q'uma jaqïtanwa. Ukatsti Jesusaxa phuqhiwa Diosan imaginapxa. Jumanakaxa q'uma jaqiptawa, nayas q'uma jaqirakitwa. Juman qhipir sutimaxa q'uma jaqi satätawa. Nayaxa pastor jiri justo ukhamarakitwa. Kunas juman sutinakamaxa q'uma jaqi sataxirakiwa. Amén. Diosawa uk lurixa. Ukawa Diosan arunakapaxa. Diosawa uk luri. Diosawa ukraki churstuxa. Janiwa nayaxa creekti, qhipat paskani ukxa pasxi ukwa nayaxa iyawsta. Nayampixa janiwa kunas utjkiti. Diosan arupaxa phuqasxiwa. Uka palabra chuymaxar mantxi ukhaxa, ukawa samaraña churitu. Ukatsti kunjams akanaka tukuyxañäniwa. Qullan Awkixa janir uñt'kasa aka evangelioxa, nayaxa naya pachpak uñch'ukisiskayäta. Ukatwa miles de años atrás ukhaw qillqataxanxa chuymamanxa. Janir nayraq Jesusax jiwkänxa, tanxa wali cálculo taqikastan uka lurana. Sí, ya terminó. Mañana voy a arreglar esto, con Yuri voy a arreglar. Ahí tengo. Pero primero con Yuri voy a hacer un poquito de eso. Pero salió tan mal. ¿No? Sí, que, ajá, no. Tienen un internet allá, entonces, no, está conectado. Ellos arman allá, pues, pero mañana les ¿Y no sería mejor?